Cerita yang sang Pandawa Rikala kawon majuki Majang rengsang Duryodana Sungsut kayu dan sipi Wiretala maka sami sekancane ada ditu rawuhing Dewi Drupadi tur pamuput keambil sang Duryodana nanging ida
Sang Pandawa pikayune dahat luwe pangejat mangan Pancadewata Karuna ring sarwa prani wicaksana tresna asih tur setata mapitulung modasar antuk kedarman kesatria sujati nikang unggul mandang